Dzyń, dzyń. Dobrze. Murzynki moje małe. Ale będzie zabawa. A grabę powieszę za tą rudą czuprynę. Coś czuję. To Kamil. Tak się boi, aż popuścił. Microphone muted. Microphone activated. Zajebę. What? Możesz, Sound a co tam? resumed. Ej, czekajcie, bo Bo- mi piszą cały czas, że wy mnie nie słyszycie w ogóle. No No ale... nie. Aha, no nie, słyszałem. To Musisz musisz wyciszyć w głośnik. mikserze. Aha, kurde, bo ja się właśnie tak wyciszyłem, to coś się źle wyciszyłem. Dobra. Mikserze Musisz musisz wyciszyć tam na na zero. Windowsie. Dobra, no Wyciszyć to ten speed. pardon z WLW. Dobra. No, to tak. Rokowi hak w oko. Gdzie on może być? Może gdzieś tutaj, a może gdzie indziej. Kamil. Czuję Kamila. Kamil. Gdzieś tu będzie. Na pewno. Ale będzie fajnie. Jak do oka. O, a co to było? Co to za hałasy? Dzyń, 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 murzynki. O, ty mój mały murzynku, a gdzie ty tam chciałeś wbiec? Chcesz sobie pojeździć snopowiązałką? Nie pojeździsz. O, ty mały zbóju. Chciałeś pojeździć? Nie wolno. Tylko dorośli panowie mogą jeździć. Zjeść sobie. Wyjść sobie ładnie, a ja idę po kolegów. Ale będzie fajnie. O, jakże przyjemnie. Gdzie jest reszta kolegów? Co to za zbój tutaj ucieka? Przede mną. Halo, panie okularniku. Któż to taki? Któż to taki wybiera moje haki? O, to wujek Joe. O, wujku, ale będzie fajnie. Wiś sobie ładnie. O, patrz. Równiutko. A ja idę dalej. Ale będzie fajnie. Niklaus wszystkich was powiesi. A teraz murzyneczkę. Halo, murzyneczko. Nie uciekaj. O, a kto to tu przebiegł? Ach. Pan Murzynek Bambo na haku mieszka. Taki obwieszony jest tym nasz koleżka. Zapraszam na hak. Ale jęczy. O, to Dawid. Przykro mi, Dawid. Ale ktoś musi umrzeć. Dobrze. A gdzie reszta kolegów? Gdzie jest reszta?
tam. Brzydko. Nie wolno zdejmować. O, wy zbóje. Jak mogliście? Jak mogliście? Brzydko. Bardzo brzydko. Panienko z okienka z apteczką. Jakże nieładnie. O, nie wolno. O, nie możesz mnie tak robić, zabozna. Brzydko. Nie wolno tak. Kurde bele. Nie wolno. Mała oszustka. Bardzo brzydko. Bardzo, bardzo brzydko. Nie można do bramy! Stój, murzynko! Nie można, uciekli! Nie wolno, a to tylko Kamil. Nie wolno. Kto pozwolił murzynkom brzydkim? Murzynki muszą być upieczone. Bardzo brzydko. Jak możecie tak Niklausa zostawić? Nie można. Nie możecie. Nie można, nie. Nie. Nie możecie, zbóje. Nie.